Problema dezempregu nu'udar problema boot ida ne'ebé sosiedade Timor agora enfrenta. Iha diskusaun barak kona-ba polítika públiku ne'ebé ema foka kona-ba asuntu dezempregu nu'udar kestaun importante ne'ebé presiza hetan atensaun, tanba dezempregu sei afeta fatores barak, hanesan kualidade moris, ekuidade iha sosiedade laran, inkluzaun iha dezenvolvimentu ekonomia, no ikusliu konflitu orizontál iha sosiedade. Iha kontestu ekonómiku, dezempregu nu'udar ema ne'ebé idade produtivu, tinan 15 to'o 64, maibé la servisu. Tuir rezultadu Sensus Populasaun no Uma-Kain 2015, husi totál populasaun tokon ida resin, pursentu 55 husi ema ho idade 15 to'o 64 nu'udar forsa traballu. Ida-ne'e inklui sira ne'ebé ativu ekonomikamente, servisu hela ka buka hela servisu, no pursentu 45 la ativu. Ne'e mak hanesan estudante, dona de kaza no pensionista. Husi pursentu 55 ho idade produtivu, ema-na'in 388.952 ka pursentu 33 mak asesu ba servisu iha atividade ekonómika sira hanesan autoempregu, setór privadu, setór públiku, ONG nasionál no internasionál, inklui ajénsia sira. Diretór Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Daniel do Carmo, hateten, ho impase polítiku ne'ebé la iha rohan, kontribui mós ba númeru dezempregu iha rai-laran aumenta, tanba kapasidade setór privadu dependente liu ba setór públiku. Tuir Daniel, maske nasaun ki'ik ho númeru populasaun uitoan, rekursu naturais maka'as, maibé dezempregu kada tinan aumenta. Situasaun ne'e akontese tanba setór privadu ladún iha hanoin ka inisiativa hamosu kriatividade inovativa, no governu mós la sériu atu investe iha setór produtivu sira hanesan agrikultura, turizmu no indústria. Impase ne'e, nia kontribui ba númeru dezempregu aas tanba kapasidade ita-nia setór privadu. Ne'e ita bolu dehan sira setór privadu, maibé dependénsia ba setór públiku. Liuliu sira mós depende ba Estadu. Entaun, se impase kontinua, setór privadu ne'ebé agora sei ho hela situasaun ida de hanesan dependénsia ba setór públiku, entaun susar ba sira atu halo servisu ke prodús oportunidade servisu ne'e barak ba ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé agora sei hela dezempregu. Segundu mak ita hanoin, ita haree katak dezempregu iha ita-nia rai ne'e kategoria rua. Dezempregu ida profisionál, i dezempregu ida ne'ebé sira la profisionál. Entaun, númeru ne'e kuaze balansu. Ida profisionál ne'e mak ita haree katak ita iha lisensiatura barak ke tinan-tinan ita-nia universidade sira prodús. Maibé loos sira sei iha hela prosesu oinsá mak atu adapta, oinsá mak atu kontinua aprende no bele inkomoda iha merkadu de traballu. Agora, dezempregu ida ne'ebé non profisionál, ne'e mak ita-nia joven ke maioria forsa de traballu ne'ebé ho idade foin-sa'e ne'ebé ita iha, barak tebetebes ne'ebé sira dezempregu, maibé sira seidauk profisionál. Entaun, ida-ne'e maka ita konsidera katak ita-nia situasaun reál, ne'ebé ita hotu-hotu tenke konsiente katak situasaun impase ne'e sei bele halo númeru dezempregu tipu rua ohin ne'e sei bele aumenta tan. Prontu, ita rekoñese ita-nia realidade. Ita-nia realidade maka la'ós joven sira lakohi servisu. Maibé oportunidade servisu maka menus duni. Iha joven lubuk ida ne'ebé sira iha profisionál, sira hamosu rasik kampu de traballu ka servisu ne'e ba sira-nia an rasik. Entaun, situasaun ida ne'ebé akontese iha ita-nia rain maka joven ne'ebé ho forsa, ho idade ne'ebé sei bele para atu halo servisu ne'e, nia númeru ne'e boot, maibé oportunidade servisu ne'e maka menus. Entaun, la'ós sira lakohi servisu, sira hakarak servisu, mas oportunidade maka la iha. Maibé tanba sá mak ida-ne'e labele akontese, ida-ne'e labele akontese, nia primeiru maka ita-nia setór públiku. Setór públiku ladún hamosu ideia ne'ebé inovativu, ka kreativu atu hamosu oportunidade. Segundu maka refleta tinan 10 ita ladún halo investimentu iha setór rua ne'ebé ohin ha'u temi, agrikultura, turizmu no dezenvolvimentu ekonomia liuliu hanesan indústria uma-kain. Entaun ita husik hela sasán tolu ne'e, entaun ninia realidade maka agora ita nafatin enfrenta, katak maske ita iha poténsia, ita iha rekursu, maibé ita seidauk, númeru populasaun ki'ik, maibé ita seidauk bele prodús oportunidade servisu barak tanba tinan 10 ba kotuk ita ladún fó atensaun iha setór produtivu sira ne'ebé ha'u mensiona. La'ós ema hotu tenke bá servisu iha setór públiku. Por ezemplu, hotu-hotu tenke bá tuur iha kantor, lae. Tanba sá mak ohin ha'u ko'alia dehan oportunidade? Sé mak bele hamosu oportunidade ne'e? Ita ninia governu ou setór privadu. Entaun, servisu ne'e la'ós de'it iha kantor. Entaun, servisu iha halo to'os mós servisu, profisaun ida. Negósiu mós ne'e servisu. Só ke iha ita-nia rain ne'e, ema halo to'os, ema la konsiente katak ida-ne'e servisu. Tanba saida mak akontese, sira dehan halo to'os mós la hetan rendimentu di'ak. Ita prodús tiha ai-han maibé merkadu problema. Ida-ne'e mak halo ema dependénsia, hanoin tiha, muda tiha ema nia pensamentu katak ema hanoin nia servisu ne'e mak iha kantor. Mas loloos ne'e servisu ne'e la'ós ema ne'ebé funsionáriu NGO, ka funsionáriu públiku, militár, ka polísia, maka servisu, ita dehan ne'e servisu, lae. Servisu ne'e iha modelu oioin. Indústria uma-kain ne'e mós servisu. Kreatividade atu hamosu servisu iha dezenvolvimentu agrikultura ne'e servisu. Maibé oportunidade ne'e mak sé mak atu hamosu oportunidade ne'e só setór públiku ou setór privadu, setór kooperativa, setór tolu ne'e maka tenke hamosu oportunidade barak atu ema sira ne'ebé iha profisaun ba negósiu sira bele bá iha setór emprezáriu, ema ne'ebé iha oinsá maka atu hadi'a sira-nia moris iha vida uma-kain bele iha kooperativa, no mós ema ne'ebé iha profisaun duni hakarak servisu iha governu, bele servisu iha governu. Maibé ninia kestaun maka ne'e pensamentu ne'e muda, tanba ema la haree katak iha oportunidade iha agrikultura ne'e hanesan oportunidade ba servisu. Entaun ema hanoin katak ema ne'ebé servisu ne'e mak ema sira ne'ebé servisu kantor, servisu to'os ne'e la'ós servisu. Ne'e pensamentu ida ne'ebé sala. Tuir Forum ONG Timor-Leste, dezempregu iha Timor-Leste fahe ba kategoria rua, mak dezempregu profisionál liuliu joven sira ne'ebé akaba husi universidade públiku no privada, inklui institutu superiór sira. Aleinde ne'e, dezempregu non-profisionál hanesan joven sira ne'ebé remata sira-nia estudu iha nivel sekundária, pré-sekundária no la eskola, sira-ne'e difisil asesu ba kampu servisu, tanba la iha koñesimentu no esperiénsia. Iha tinan 2019, kada universidade iha Timor-Leste gradua lisensiadu barak ne'ebé mai husi DIT 307, IOB 272, IPDC 42, UNDIL 603, UNITAL 567, UNTL 400, no UNPAZ 1587. Ho graduadu sira husi edukasaun formál no informál, inklui tékniku vokasionál sira, aumenta tan númeru dezempregu iha rai-laran. La'ós joven sira-ne'e mak lakohi servisu no baruk buka servisu, maibé oportunidade servisu mak menus, aat liután la iha kampu servisu. Universidade da Paz ne'ebé eziste ona tinan 15, prodús ona rekursus umanus hamutuk 16.000, kompostu husi graduadu nivel lisensiadu no mestradu. Tuir rezultadu baze de dadus ne'ebé hatudu iha reuniaun alumni Universidade da Paz ba kada tinan katak, husi númeru graduadu 16.000 ne'e, pursentu 75 mak asesu ona ba kampu servisu, no pursentu 25 seidauk, tanba konsidera sira la iha kreatividade no ideia inovativa. Kampu de traballu ne'e ita labele depende de'it ba governu ka estadu. Ita mós tenke halo polítika para depois setór privadu bele organiza an, bele hola papél mós para bele ajuda governu, para depois bele kria mós kampu de traballu para ita bele redús dezempregu. Estratéjia ne'e hanesan governu kria ona kondisoens ba ita-nia emprezáriu nasionál sira durante tinan 10 liuhusi projetu governu nian. Agora ba oin governu hamosu fali lei ida katak agora tempu ona imi tenke transforma imi-nia an husi emprezáriu nasionál ba investidór nasionál. Katak imi hahú halo ona investimentu, harii ona fábrika, para depois bele rekruta timoroan sira ne'ebé iha kapasidade, imi halo produsaun, produsaun sira ne'e bele fa'an iha rai-laran, mós bele halo esportasaun. Ida-ne'e meius ida setór privadu tenke hola para ajuda governu para redús problema dezempregu ne'e. Ita labele haruka ema hotu-hotu ba servisu ba funsionáriu públiku. Tanba rai ki'ik, ministériu ne'ebé natoon, ema ne'ebé ita prodús, ensinu superiór privadu ka públiku sira prodús, ne'e tinan-tinan sira halo hela graduasaun. Depois ema sira-ne'e atu ba ne'ebé? Agora funsionáriu sira mós reforma menus, tama mak barak. Ema hira mak atu asesu? Ita tenke husu ba setór privadu. Tantu emprezáriu nasionál tenke muda ninia an ba investidór nasionál, no mós ita halo lei ne'ebé di'ak asegura investidór estranjeiru sira para depois mai halo investe, para depois bele kria kampu de traballu. Só ho dalan ida-ne'e mak ita bele redús dezempregu iha ita-nia rain. Dezempregu tinan-tinan aumenta ne'e tanba ita-nia kampu de traballu iha Timor mak limita tebetebes. Limita ne'e tanba agora daudaun ita harii sentru formasaun hira de'it para bele fó formasaun ba ita-nia joven sira para iha kapasidade ba managerial skill ne'ebé boot. Mas depois de ida-ne'e ita la kria kondisoens para depois sira-nia kapasidade ne'ebé mak sira hetan sentru formasaun sira, sira bá pratika iha ne'ebá. Ita harii sentru formasaun, ita fó formasaun ba sira, mas depois sai mai sira labele halo buat ida tanba laiha kondisoens. Entaun hakarak ka lakohi sira tenke halai ba liur. Tanba iha liur iha kondisoens. Sira tenke halai ba Austrália, halai ba Koreia, halai ba Irlanda, halai ba Inglaterra. Se ita-nia joven sira-ne'e halai hotu, halai hotu, loron ruma joven sira produtivu iha Timor ne'e laiha ona. Depois ita labele halo polítika ne'ebé di'ak, ita tenke, ema seluk mak tenke mai domina ita-nia rain. Agora, na realidade akontese. Xina, Índia, Bangladesh sira mak atu domina ita-nia rain. Tanba ema mai ho skill, ema mai ho kapasidade. Ema hatene fó formasaun ba tunu sate, tunu ikan, halo terang-bulan, buat sira-ne'e. Mas governu lakohi haree ida-ne'e, fó formasaun ba ita-nia joven sira, para sira mós bele halo ida-ne'e, fó kondisoens ba sira, fó espasu ba sira, fó kréditu ba sira, para sira mós bele halo buat hanesan. Ne'e falla ita-nia polítika de'it. Atividade ekonómika ne'ebé la'o iha Timor-Leste tuir dadus Servisu Rejistu Verifikasaun Emprezariál iha tinan 2018 hatudu, setór ho nivel atividade ekonómika ne'ebé aas liu mak komérsiu grosu, ka fa'an boron no retallu. Nivel atividade ekonómika daruak mak área konstrusaun, alojamentu no atividade servisu alimentasaun ho manufatura, no tuir fali mak transporte no armazén, ofisina, informasaun no komunikasaun, inklui atividade ekonómika sira seluk. Maibé kapasidade empreza sira-nian ne'ebé hala'o atividade ekonómika hirak-ne'e limitadu, nune'e la konsege akumula forsa traballu iha Timor-Leste. Tuir peskiza Sekretáriu Estadu Polítika Formasaun Profisionál no Empregu iha tinan 2013, kona-ba forsa traballu iha Timor-Leste, deskobre katak númeru dezempregu iha rai-laran sa'e ba pursentu 11, maioria graduadu, tanba kampu servisu limitadu. Atu elimina númeru ida-ne'e, governu esforsu buka vaga servisu husi Koreia do Sul no Austrália. Númeru traballadór timoroan ne'ebé bá servisu iha Koreia do Sul hahú husi tinan 2009 hamutuk 3234 iha área peskas, fábrika no agrikultura, husi númeru ne'e 500 fila ona mai Timor-Leste. Aleinde ne'e, traballadór ne'ebé servisu iha Austrália hahú husi tinan 2012 hamutuk 3400 iha área ortikultura no ospitalidade. Traballadór sazonál sira husi Koreia do Sul kontribui ona reseita mai Estadu hamutuk tokon 227 dolar amerikanu, no husi Austrália hamutuk tokon 5 dolar amerikanu. I husi númeru traballadór ne'ebé mak ita haruka desde 2009 até 2019, hahú husi fulan Outubru iha 2008 ita asina akordu, i pela primeira vez ita haruka ne'e iha 2009. I totál traballadór área tolu ne'e ita haruka to'o agora iha Koreia do Sul ne'e hamutuk 3234. Husi 3000 e tal ne'e, ema por volta de 500 mak fila mai Timor-Leste ona, tanba sira envolve iha balu ilegál, balu kontratu hotu, balu moras i balu mate. Entaun totál ne'ebé mak sei eziste ne'e iha 2800 e tal mak sei eziste hela iha Koreia do Sul ne'e ba área rua de'it, área peskas ho área fábrika. Tanba área de agrikultura ema komesa hapara ona iha 2015. Agora ba Austrália ninian sei ita hotu hatene. ita hahú asina akordu ne'e iha dia 1 de dezembro 2011, ho programa ida ita bolu dehan Pacific Seasonal Worker Program. Tanba altura ne'e, ema fó de'it ba nasaun sira husi Illa Pasífiku, Timor-Leste seidauk tama. Maibé kuandu Timor-Leste asina akordu iha dia 1 de dezembro 2011, Timor-Leste hahú tama kedas iha programa ida Pacific Seasonal Worker Program. I 2012 ita hahú haruka ema na'in 12 ba servisu iha área ospitalidade ninian. Depois Timor-Leste haruka ninia ema ba, sira komesa muda ona. La'ós Pacific Seasonal Worker Program, maibé Seasonal Worker Program de'it, tanba Timor-Leste hanesan país ida ne'ebé mak la'ós lokaliza iha Illa Pasífiku. Entaun, hahú husi 2012 até à data, totál traballadores ne'ebé mak ita haruka ona ba servisu iha Austrália ne'e por volta de 3400 e tal. 3400 e tal ne'e, sira maioria ne'e 80%, 90%, 99% ne'e ba iha programa ida sazonál ninian, programa ida fulan neen ninian. Tanba ita hotu hatene, iha tinan kotuk ita asina mós akordu ida ho programa tinan ida to'o tinan tolu, ita bolu dehan PLS, Pacific Labour Scheme. Ne'e Pacific Labour Scheme ne'e, ninia durasaun kontratu ne'e husi tinan ida to'o tinan tolu. Maibé antes ne'e Timor-Leste tama ona iha programa sazonál ninian, ho durasaun kontratu ne'e fulan neen ninian. I maioria traballadór timoroan sira-ne'e ba servisu iha área agrikultura. Sira ba ku'u ai-fuan, i depois kuda modo, depois servisu iha jardineiru sira-ne'e, no mós iha ospitalidade ninian. I ba programa PLS ninian, i tinan kotuk ita hahú até à data, ita haruka ona ema 112 pessoas ne'ebé mak ita haruka ona ba servisu, ba partisipa iha programa de PLS. Ninia horisehik, ita asina tan deklarasaun ho grupu hamutuk na'in 12, mak ba partisipa iha programa ida Pacific Labour Scheme ho durasaun kontratu tinan ida to'o tinan tolu. Ha'u hanoin, reseita ne'ebé maka ita-nia traballadór sira hatama, se ita sura de'it ba totál partisipasaun timoroan sira ne'ebé maka agora servisu iha Koreia do Sul, husi 3000 e tal, ninia dadus relatóriu ami rai iha ne'e, ne'e hamutuk 227 milhões. Ne'ebé mak ita-nia traballadór sira ba servisu iha Koreia do Sul simu ona osan sira hanesan ne'e. Agora, osan sira ne'ebé mak sira haruka fila fali mai iha Timor, ami deteta kona liuhusi banku rua, banku BNU ho banku Western Union. Ne'e la'ós traballadór hotu-hotu, BNU ninian, la'ós traballadór husi 3000 ne'ebé mak servisu ne'e haruka sira-nia osan liuhusi BNU tanba traballadór balu antes sira bá, sira halo empréstimu iha banku BNU, hodi fasilita sira-nia nesesidade antes bá servisu Koreia do Sul. Entaun, totál remitensa, remesa ne'ebé mak ita hetan liuhusi banku, por ezemplu, 2019 de'it, husi fulan Janeiru to'o Setembru ne'e, ema na'in 185 sira haruka sira-nia osan mai ne'e, hamutuk 700.228 dólares amerikanu ne'ebé mak sira konsege hatama ne'e, ba ema 185 de'it, ne'e ba fulan neen de'it. Se ita kompara ho ema 2000 ne'ebé mak, 2000 resin ne'ebé mak sei eziste iha Koreia do Sul, sira haruka osan hotu mai, osan hira mak tama. I ami hakarak sula de'it kalkulasaun bazeia ba faktus ka dadus ne'ebé mak ami hetan husi banku rua, hanesan banku BNU ho banku Western Union, husi hahú kedas husi 2009 até 2019, i totál reseitas ne'ebé mak ita-nia traballadór sira hatama fila fali mai iha Timor ne'e, por volta tiha ona 50 milhões, 52 milhões. Ne'e dadus ne'ebé mak ita haree konkreta husi banku ne'ebé mak sira hato'o relatóriu mai. Maibé, ita hotu hatene katak traballadór balu dala ruma sira rai de'it sira-nia osan iha Koreia do Sul, depois remata kontratu mak sira foin haruka mai, sira lori mai dala ida. I sorin seluk sira hakarak vista gastu tanba dala ruma sira haruka mai, dala ruma mós osan balu mós bele menus tanba ne'e mak balu rai iha ne'ebá. Tanba ne'e mak oinsá hatete katak osan ne'e la'ós hotu-hotu traballadór sira haruka mai. Haruka 2000 e tal ne'ebé mak sei servisu Koreia ne'e haruka hotu mai. Se imajina sira hotu-hotu haruka mai, anu ita-nia reseitas por ano ne'e boot tebetebes. Agora, iha 2019 de'it, 2019 de'it ita haruka ema hamutuk 552 pessoas ona ne'ebé mak hetan kontratu husi Koreia do Sul, atu bá servisu Koreia do Sul. Husi númeru ne'e de'it ita hatene, kada fulan, kada traballadór ida no mínimu sira simu 1400 dólares amerikanu iha Koreia do Sul. Se husi 1400, ita imajina sira haruka de'it 50% sira-nia saláriu fulan-fulan mai Timor, ema 500 ne'e osan hira mak tama mai Timor. No hanoin, ida-ne'e mak benefísiu ne'ebé mak ita hetan, i ita hotu hatene katak programa ida ba Koreia ne'e, governu investe osan liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, kada tinan ita investe formadores lian Koreia sira, ho objetivu para atu fó formasaun ba ita-nia joven timoroan sira ne'ebé mak atu bá. Iha tinan ida-ne'e de'it, ita iha 3000 maka tuir hela formasaun, i ami mós preokupa ho situasaun polítika ida agora, tanba bele afeta ba taxa partisipasaun timoroan ne'ebé mak sei servisu iha Koreia do Sul, tanba sira tenke tuir formasaun lian Koreia durante fulan 6, depois to'o tiha mak sira foin foti ezame CBT ninian. Agora ba Austrália ninian totál rendimentu ka remesas ne'ebé mak ita hetan, to'o ba 2019, to'o fim de outubro, dadus ne'ebé mak ita iha, ne'e por volta de 5 milhões husi traballadór sira ne'ebé mak servisu partisipa iha sazonál de'it, seidauk konta ida PLS nian, entaun PLS ita foin hahú haruka ba. Husi 5 milhões ne'e, ne'e ba de'it traballadór 3120 de'it. Ne'e ba 5 milhões ne'ebé mak sira hatama mai iha 2019. Agora, sira lubuk ida ba tan ona. Ita bele dehan katak ema barak loos. I programa ne'e rasik, ita hatene katak dala ruma traballadór ida ba, mai fali nia ba fali tanba depende ba prestasaun servisu ne'ebé mak traballadór refere hatudu. Se nia servisu di'ak, mai fali, kompañia sei bolu sira ba fila fali. Ne'ebé hanoin husi remesa, remitência ne'ebé mak ita hetan husi Austrália ninian, embora ke ita seidauk investe, ita foin investe 500 mil dólar amerikanu iha tinan kotuk ba, maibé ninia benefísiu ne'ebé mak ita hetan 2019 de'it ne'e, ita hetan 5 milhões e tal. Ne'e seidauk konta ba 2018, hahú kedas 2012 sa'e mai leten. Ha'u ne'e ha'u hakarak fó ezemplu konkretu de'it mak sira grupu ida husi Austrália ninian, ita-boot sira hatene foin daudauk sira hahú loke sira-nia bisnis ida iha Marabia ne'ebá, sira hakiak manu frango. Sekretáriu Estadu, altura ne'e ho Ministru Agrikultura i Prezidente CCITL, ita bá halo tiha inaugurasaun ba fatin refere ne'e, traballadór sira ne'ebé mak mai, sira loke sira-nia negósiu ne'e. Foin grupu ida ne'ebé maka iha. Agora, Austrália ninian seluk mós iha kolega balu bá servisu iha área ospitalidade ninian, sira mai, sira loke ninia fábrika dosi. I balu coffee shop, ne'ebé coffee shop hanesan be mobile coffee. Ne'e traballadór ida, i mós balu harii ona sira-nian guest house iha Balibo. Ne'e ezemplu konkretu ne'ebé mak ami hetan, dadus ne'ebé mak ami hetan, bazeia ba atividade ne'ebé mak ita-nia traballu, atividade de negósiu ne'ebé mak ita-nia traballadór sira halo depois sira remata sira-nia kontratu iha Austrália. Agora, kona-ba Koreia do Sul ninian, ita-boot sira hatene, foin daudauk iha grupu ida mak hatama sira-nia proposta mai, sira iha rede hamutuk 750 rede, sei iha hela alfándega, seidauk bele foti sai tanba ita tenke selu buat sira-ne'e hotu, maibé ami halo ona karta ba ministériu kompetente para bele hasai rede ne'e fó ba sira para sira bele atividade, halo sira-nia atividade negósiu iha área peskas ninian. Maibé grupu ne'e agora la'o hela, sira grupu ne'e agora la'o hela, grupu ne'e iha hera, i sira konsege halo ona sira-nia negósiu iha peskas ninian, sira komesa hatama ona ikan ba loja-loja sira-ne'e, i grupu ne'e komesa la'o ona. Diretór ne'e haktuir husi programa traballadór sazonál ne'e ajuda tebes timoroan sira hadi'a ninia ekonomia família, balun husi traballadór sira ne'ebé loke ona sira-nia negósiu hodi kria rasik kampu servisu. Balun negósiu liuhusi grupu hakiak manu, balun negósiu kafé móvel, restaurante ho Gobi House, no balun loke negósiu iha munisípiu. Hanesan nasaun foun no pós-konflitu, iha espetativa katak agrikultura mak sei sai nu'udar mákina ba dezenvolvimentu no estabilidade rai-laran, tanba husi setór agrikultura mak sei kria empregu barak, kria kondisaun ba autosufisiénsia, seguransa ai-han no baze ba ekonomia sira seluk, maibé governu la sériu atu investe, mezmu iha ona esforsu barak no mudansa balun husi agrikultura subsisténsia ba merkadu no produtividade aumenta, setór ida-ne'e dala barak sofre tanba investimentu ne'ebé ki'ik, infraestrutura báziku ne'ebé la adekuadu, produsaun ki'ik, no dezligadu ho sistema ekonomia formál, nune'e setór agrikultura iha país pós-konflitu kategoriza nu'udar atividade ekonomia non-formál nian. Ho kondisaun ida-ne'e, setór agrikultura la atrai ema, liuliu joven sira atu servisu iha área ida-ne'e, no ema komesa muda ona husi setór ida-ne'e ba buka setór sira ne'ebé bele hetan saláriu hanesan servisu konstrusaun, fa'an sasán, sai funsionáriu públiku no sai traballadór sazonál.